Шумбрачи, ялгат! Ёвтнеса, кода якинь Раськень Озксов, кода тосо тевтне ютасть, мезе теевсь тосо, кода сынь, кода пачкодинь, кода тесэ вастымизь. Саран ошонь совинь автовокзалс, монь вастымизь мундирсэ кокорда маро ломатне ды авольгак оршазь истяк. Ну, а содат, ки сон ломанесь, а ёвтни. Мартон ульнесь инязороськак минек арневикс, Пиргуж. А монь лемем Пичай. Минек лоткавтымизь. Кармасть ванслеме, мезе усктано. Варштызь минек кескавунок, тосо ульнесь минек плакат а покшке Альберт Разинэнь кувалма, удмуртонь ине ломаненть маро, кона, кона эсь прянзо пултызе минек келенек кисэ. Кармасть ванслеме, вешнеме, таго мезть теке буто ёмавтсть. Вешнесть мезеяк эзь муе, эзь муеве тенст. Ну, паро кадымизь, мон аламодо тенст меринь, а лади истя эрзянь ломане инжетнень вастомс, конат молить раськень озксов. Сыргинек пачкодинек тов. Тосо совамсто раськень озксонть вастсынек теке жо кокордамаротне, кармасть истя жо ванслеме, вешнеме, бути мезе вешнесть, ёмавтсть, мезе вешнесть, кияк а соды. Те минь сынек раськень озксов озномо, озномо сынек. И седе тов кевкстнить, мезекс теть вана кавто палкинеть мартон ульнесть, мезекс теть палкинетне, палкинетнень ванызь, мезе те истямось. Мерян, ну палкинеть, палкинеть мало ли мезе эряви тосо теемекс мартост. Ну теть пек эзть вансле, пек, пек эзть, пек эзть пеце уш истя, нолдымизь седе тов. Седе тов пачкодинек, штатолонть вакссо а васоло минек весе ванан пурнавсть ломатне. Ага, ламо куро эрзятне. Тозо ансяк пачкодинь, монь икелев сеске стясть теке усият. Весе ков, мезе ускат, косо ускат, невтник весе. Седе мейле пелькстамотнеде мейле яла седе тов минь пелькстынек пек кувать, и эрьва кодат валт ульнесть ёвтазь вейкень-вейкень лангс. Меринь озксо истя тейнить, минь киндяк а кевкстнетяно, а якатано куваяк рузонь таркатнева, косо пуромкшныть рузтнэ, косо озныть. А ванслитяно мезть, мезе теня кескавсост. Ну, ну ялатеке, ялатеке саизь, мезе тенст эрявсь, конёвонть саизь, теть вана Сдуновнень конат сонзэ лемс ульнесть путозь. Мон меринь тесэ весе ки сёрмадызе, мезе сёрмадозь, тосо адрест, весе мезе эряви тосо ули. Вот. Ялатеке саизь. Ну, те прядовсь апаро процедурась, пек берянь, кортамотне берять, а мазыть весе. Пек а мазыстэ тейсть властесь. Весе сынь тейсть а истя, кода эряви, кода свал. Озксонть мезеяк паро арасель. Весе пря нолдазь, превейтне кона чарькодить, мезе тесэ тееви, мезе прявтнэ теить. И арастяк весе кутьмере ёндо чинтень велявтызь мекев 180 градуст. Озксонь валтнэнь ёвтамотнень каршояк. Вот. Вот истя, истя ютась весе минек озксонок. Весе апаро осадок кадовсь. Весе колазь.